Alonda leso ni na kabindindai ako tongor ne vol ni choni kuspil ni choni na kira wasi tini lima o karameto na wilika mai na tikin na endua me davar na tikin e tini kavitu se quando bosa baka tau banta membaleta na buni baini au na karameto na ya lima mai na tikina Ria lima mai na tikina au nangaliki wilika na uti ni vitu na tikina. Choni, chini kalima, matai, meadawa na tikina na tine vitu. Kasa kune, o karama na wilika mairi na matai ni lima na tikina. I am the true vine, and my Father is a vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Already you are clean because of the word that I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As a branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me, and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. As the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. If you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. My command is this: love each other as I have loved you. Greater love has no man than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything I learned from my Father I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. This is my command: love each other. Karabata buana kaluna viva kalunga tagino na wasa rawa na kavindi nai. Saka ni marau beau me mai wadavari na lesoni ka ngole biti ko bakavuva le na madha ni viva buingo na madha ngo sa kona ulutanga sando bakavuia na kakevenga na kalu. Ngole biti ko kine vita na lesoni vevekani ka tiko na kospeli ni choni mai na choni wase tinika ba wase tinika lima me adava na masure chisu ka tiko na choni wase tinika vitu. Talei na vi kai soto ngola tiko ba na bimbongi ka unitaka na vi lesoni sosasi vitu na sengani torola nga me bakanga menduanga na tu lesoni mengaravi. To na tovala saranga me to na tau rikina me ndusia vi ken to na sala ni kana mbula tagi na mbula ke na nonda raivi kenda na nonda viukani wate ke na kalo ke na nonda viukani tagi kenda wate ke na mbula ni visinga enda na toso yani kena ena kana sotavi na mbole sa tu na matanda tu ena loma nembango. Au nitaka ni na bangatilangaki ni kibir na kanda tu ernangai sarabatal chiko na leso ni se Bolivia na madongo
ni na vivu ke talangana kalau ana kia na ukei na mbula me rawa ni na tauturikina ana vikai so sa varu ta tu vi kia nda kuburubura me nda sotava ana bengo. Au kere mi tu sa tu soma na masu tu sa masu manda tu ranga sa tu sa ngango na numuni vosa. Ke tu baka vini venaka ni ena ngauna kede ke mina ndondolave kina na numuni vosa. O ni sa varorongo na kalau moni rongodi ke mami, ka moni vunaudi ke mami, ka ni baka salatagi ke mami, balata ni numuni vosa. Ni sanda baka madalataki, e sanda baka raramatagi kina wera sa senga ni kila na kamera kila. Ke tu nganreva na numuni vosa ni sa koto kina na dina kararama. Me baka raramatagi kina na loma ke mami, na nima mimbula, na nime mi reida na kake danga e tue burubura e na kena i baka rau e ndo kai ga rokubi kena na da muni. Ni vosa mai na kalou ke tu sa varo rongo bi ke muni sa damba na masu na da i chisu na nima mituranga kai bambula. Amen. Sabinaka, na ulutanga na kawi ni singandendai e ngolela baka tamba gindua na ulutanga membalata na vaini o Chisu Kristo na vaini tina o kenda na tambana na itau kei niwere sai kwa na kalau wakateki koia na kalau na tambana. Au na kita me tume wakadhavar na ndo to buli volatambu na choni wase chinikalima membalata ni e koto kene ndua na model. Ndua na model se ndua mbega na vosa baka tau wata. Me mai baka tau dhokotanga kina se kwaya na vi ulutanga se wakasama titombu bayalo. Tu sa vuli de tiko mai na vi mbongi so sa sibina lo mani madao. Ena no na sanga tiko na turango Chisu me sulia endua nei bagarau. Ni vevekani karto vevekani kina na lewe tulu bakalu kanda sureti tiko kina se rotua sureti kina tise peli na sureti kina okenda. Menda dhurumayani se koea ka biuta bagai talanoa ena loma ni talanoa ni vuni vaini kena vevekani ena loma ni were ni vaini me waka turongo de tiko ena ka vitale ni singa ndenai. Ni mertu nunga leva ni talanoa ni vaini na lisuningo au nangandre muna torinki manrawa daba suna kandra una numerao. Kera mula rona waka sa mataka mo malua daba suna kandra una numerao tuongo leva chukuna madhaungo menarawa ni mertu nunga leva ni suna lisuni satungo. Adaba suna utu ni waka sa matungo leva tiko ya na lisuni sosasivi. Nona sa tiko watiki kenda na kalau. Ona leo tulu bakalo. Kena definition ni bulata mundo. Okay. Madakadaka ni alo tambo. Kai medakava. Okay. Dutale? Adaba na... Ratusan lentumbo nga. Narutondua matan le tul bakalo. Okay. Kei na visureti ataka chukubide. Naruto sureti kordona dawa. Tisepeli. Meruto raidiruto. And rara manuraton vatan le tul bakalo. I think that's the main thrust of the lessons. Kabakarto na dalata na tisepeli. Ito siya ni kuniruto. Na equation kambitu tiko mai ako Chisu veruto ni tisepeli meruto kila na nona sana para mai mbiumbiungo melako kasatunga na tamana itu nandau bebu ke anga nalo tambo orto sa sureti meruto le levena ni sana yali o Chisu Kristo kartu sa turtu meruto na bebu ke dinambega ni tiko buli bagayalo ia sa senga ni kune bagayango orto meruto levena ya merani marroi kamertu toko ni ka kota kena tabile usa vadala tivirto merto nangarawa ena kena kau ena tugu binaka ena burbura au kara me tosana ngole basara lesoni ena tikine ndua
kena tikene rua e kotu kene endua na vosa rongo robinaka. Endo lava saranga vango chisu na vosa, o iau na vaini ndina, katomoka ne yala lindua na werini vaini, endua na yala alorto kilava binaka na tisi peli, e katomoka na vaka samani werini vaini, mengai baka yalo taka kino kwa na vivekani katukuni chingona loma ni lewe tulu vakalo. I am the true vine. My Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Okay? Okay, tikenendua. O iau na vaini ndina, o tamangu na i tau kei ni longa ni vaini. Se o tamangu ni tawa ni were. To sara ni reida sartunga ikia na titombo ni vivekani ka tingo. Kambale na vaini e vaini tei, e vaini susu, e vaini anravi, vaini maroroi, e tura vita tu na ve maroroi nei tauke ni wer ni vaini, na tumbu ke na mbula ni vaini, sai koea o Chisu Karisto. Okay. And na tikineru sa leitu na saravango koea, ia na vaini ngo endau samaki. Na vaini ngo endau samaki, endau pruntaki, merawa ni wobuai, ka merawa ni na wusaraba levu, merawa ni baka rogo tagike na saiko na kalau. Tikene tolu, you are already clean because of the word I have spoken to me. You are already clean because of the word I have spoken to you. Na nimberi to nangol lepa na tikene to nangaredike ke sandua na endotu na tiki ni nona ke sa visureti go Chisu berto na tisi peli merto kilairo to na rara manivito kaningo. Sa kambimbi merto kila ni ndondo ni merto samaki na nono tumbula. Enda mendono machunga na madha ni biba sabasawataki. Doda na basa sabataki koro, ada pun doda kina. Na werevi, ta na kain dundun meta, ba tiki taki na kain dundun ba tiki taki kuat sandun dindir tikia. Kia keli bagi benaka na keli, sangai me tu bagi benaka tu na beka kene sara. Aba mota endo na kai e vakava tiko na kalu e na madha ke ni VEIVAKAVOUI se na madha ni biba susuataki ena nonda mbula ni o kenda evanda kele kenda ni sa tamba ni vuni vaini sa nona itaive na itauke ni vaini me samagi kenda tiko e na rarabe nona bosa. Aba moto kento na madha mandongo eo mandanga na madha ongo ena nogo bakabulide chiko na bosa ko sa sengawalanga ni ubabulide chiko si ubiwa si chuikina. Iau saranga e sa vosar chunga na kalubia. Beta na vosar ni kalubia katu ni sele o matiruwa. E kachi liu, e kati talengai muri. E tara ikanda talanganda wase chunga na vosar ni kalu. O saudita ka ni mendala tu e na yalo malumulu me baka endo na tamba ni vaini me rawa ni daga viki anda na vosar ni kalu. Me ra ni samagi kanda na vosar ni kalu. Ana matangali madha vongo ni sa lauti no lo manembengo da vakatarati ko na vosa ni kalume samagi kanda ena vingone kede ni nondambula. Okay, tikineva randini o krembuli kamanda. Remain in me, and I also remain in you. No branch can bear fruit by itself,
it must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Okay. And do na bosa na natapoto bango Jisu. Remain in me. Ay lagoto ko baga command. O sianga tale nyo kirei. O kenda na tamba ni waini, si o kenda na tamata kenda nga tamusagani, ena loma ni vito kaningo batagi na kalu. E sanga saratunga o kenda na sanga saranga, o kenda na dunga na tambanga ni waini. Na waini is a very dependent part of the tree, of the vine. Na tamba ni waini. It's in a very vulnerable place. Kembali na nonda mbula, na nonda tokoni, nonda sapotaki, nonda wakani bangunubi. Etiko mai na wuni vaini, kona main vine. Sa kembali, kato bango Jisu, do tubea, remain in me. Don't remain in any other source of energy or any power or any other avenues. Remain in me. Do tubea. As I also remain in you. I am natural saranga. I tinga nimbulanga ni bisinga ni susu nindona ni nimbula nindona ka. Do tube yau kau na tube ke mundo. Okay. Dongai ridike na initiative na responsibility sulia na kalu buana tamata. Tunggerede ke no sulia na kaluwa na tamata me an raba tingo ke sa kana kaluwa na tamata ugo mo sema tigo beau sa kambimbe me an raba tigo na tamata ena visinga me sema tigo buana visinga tara mena tarangi mena sema bada baya endo kenda da sema bada ba tigo buana kalu na visinga Tamasu the wili bola tambu chunga besinga, the dagalo loma chunga besinga, the talera ro chunga besinga, o tianda muria tiko na loma na ena besinga. The kawa tiko na loma ni kalu ena besinga. We have to take responsibility. Menda the kawa non itabi, remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. And second, buataka na sinindo na tamba ni vaini me buataka na buana bakai kwa nga. Ya sandondonu me sema, sandondonu me tu bata kina vaini. Endo na mbole lewe tu vekanda na tamata lotungo sa kwa na lack of discipline. Lack of discipline. Chun waisele endo serangan na kai bambimbi tako kwa ne songo ni matasinga se holy club se cell group and sakai tiko nongo and noni songo ya wireke derelevana people to learn how to live a disciplined life. Merabulida na mbula bagai bagarau. Adaba na mbula bagai bagarau ya tala. Merayan raba non rangauna ni masu, merayan raba non rangauna ni wili bol tambu. Merayan raba non rambule ni reidi bagaira. Merayan raba non reitobo, merayan raba non ribagarau ni mbule ni visinga. There is no place to relax. There is no time to relax. Because it is a commitment. Endo na mbula, endo na ibagarau ni mbula kao sa dhambu mbula kina. Sa kambimbibi como yan rabati ko na visinga. Balata, na kemu kena memu, na nomu kaukawa en rondo chiko mai ena vivekania. Niko sa sanga nga ni tutuango kwa, ela sanga ni na mbula rawa bagai kwa endo na wuni, endo na tamba ni vaini ke baka sa sanga ni tuvata kena vaini. Tikineli masanga tunuango kwa, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Asabia umana kede sarangan na kaibia tukuna tungango chisu kibe kianda.
Okay? Ngosa me bosa baka mbimbi o chisu e na nonda vevekani o kenda nga vateke kwa na vaini. Sa chingo ike na bakasa mani vaini vateke na tambi ni vaini. Sembera ni vangataki, sembera ni wili tamana maike o chisu. Okay? Sabi at dusete ko chisu na tikina ngo na kaukawani nonda mbula vayalo na tamata lutu vakaristo se davana no ditutu se ko taltala se ko singandina ndawu nau se ngasi ni singa se singa tumberi se dava na nonda na kaukawani nonda mbula to live, to survive, to grow, to thrive and to bear fruits sabagataw and nonda vekani tunde vateke Jesu Kristo. Just simple as that. E sanga ni kanina mo itutu baka lotu, e sanga ni kanina mo dendeni membalab ni lotu, ngono sa lotu chuku mai kina, e sanga ni kanina mo ndau kenan dawa nando naka. No, it's not that. It's a living, thriving relationship with Jesus. That's it. Balatin ro sa vekani mbula vateke Jesu. And andronrobi ko chuko mai na kawabuni ni nona bi maroroi, ni nona bi sotavi, ni nona bi ba tanki o Jesu Kristo weko. Na yale alongo ni buni bainingo ngoi tukuni tikungo ina ndona ngauna mbimbi mbalata rto sabaro bimbi chungo na tisipe li batege Jesu. Tukuni chungo mbalata and the other men ngauna ni non rtuna sotavorto so nan raki tenso. Yasana bagatau taki na non rto veto kani ke non rto marroe non rto sematir to tunde sara. Ibe Jesu Kristo e non rto bambauta ke na tamana vate ke na kalau na alutampu. Okay. Endona wasongo sa ko na chuko na mbuini tikineli masako kongo. Apart from me, you can do nothing. Ay ndo na bosa pina kananga menda baka sa mata na tumatulut. Adaba na mroray na tikinea. Apart from me, you can do nothing. Adaba na kaindo daka bendo nga na nominal Christian. Endo nga na nominal Christian ray na baka sa maya. They can't operate on their own. Okay. So they do not have the authority to do. Okay. Adon mo rin. It's a statement. Apart from me, you can do nothing. This is a spiritual calling. Okay. Expose barreta sartunga ke o Jesu endolabi ke endo na katumbo Jesu mendare da na tamata ninda ubunga na ngauna o kenda na tamata enda barrabi tan le butal ka enda na numa ni na bakambula na nondo mbula bayalo yeah se enda na numa menda na vivi baka kina me bakambula na lutu menda bakarrabi kina Dombeka na limbeka ni lavo enda marretu ka titi bagitu kina lotu dombeka na mbula mbeka ni matasere pina kana pa matasere pina kame tu na lavo ya o Jesu e barreta ki kwasara ke bobina ka arawa ni mbinitu no mundo ilavo arawa ni lebutu na tamata daka arawa ni tu na bonua ni lavo ni lebu na tamata buli ia na mbula ni babako solotu se na mbula ni no mundo mbula bagayalo e senga ni bagatau taki na ndo tali na ka o yau na mbula ya chuki na lesu ntongo lebu chuna madango no na varete kote ko chusi ni ona sala dan dina ke na mbula sakan bambale apart from me ka keden da via the cover and a loma ni vito kaningo batikena kalu na senga ni rawa and senga ni tumbu and senga ni bua and senga ni boka mawe and apuno di tiwikina and a tikine yono
Tikine ono hiri wiling manda. If anyone does not abide in me, he is thrown away like a branch and withers. And the branches are gathered, thrown into the fire and burned. Ando na summary lang sarang kasi ese mga may na muy ni tikine lima. Apart from me, you can do nothing. Kembali sana mate. If you do not remain in me, because I send it to be out, you sana bakain doon na tampeni kau, sana mandu, o sana kolota gitu, o sana malangamay, sana lang manatamata, sana tauriko, o sana biusara kinambuka. Ay biba katasar tu na italno ki kuya na choni wasili mai, o kuya na turanga samba ki tulus ngobul ko walu no na tunga na sini sili mai pedseita. Ka sa tutungai ki ang Itali chico bia na bosa baka pertani ay baka danito ko kina na turango. The invalid man. Endo na tamat sa invalid. Endo na tamat sa expire. Endo na tamat sa sanga tunat kinaya. Ausang ninita ka ni navaya o kenda na tamat lutu. Era nondom bulabata kina kalau ena vising. Menda sanga ena vising menda kaku ni expire. Endo na sing ni expire bada o kenda. Endo na sing ni expire kebaka enda anrabatiko. Na nondom bulabata ki karisto ena visinga. Enda anraba nondom masu. Enda anrabatiko nondom bula. Nambagin ko kaya kondo sanga ni anrabati ko nanumumbula na anraba numumbula ngo anraba nanumuti ko mbula anrabati ko nanumumode anrabati ko namudakadaka anrabati ko nanumitobo anrabati ko namumbula ni bemaliwai anrabati ko nabiasa kede ni namumbula anraba numubanga tagi labo na numubanga tagi ngauna na bika kede sara mo anraba merawa ni reito ka mai nakalu e rediko niko dhakawa tiko na lomana ka o sema tiko bua e na vesinga. Mo kako niko ibaga rautunga nika e na lomani loto sa lewena. Tondo na katali chiko na lomani mateiba lu levungo i mbola tangani ni uere kede na sotia era tiko na lomani mateiba lu sandu itu na non reitabi ne senganin dua mai sotia kalau itu ni mate England me senganin dua na nona trade tamata kele itu na nona itabi sakan balbali ni walago chiku daga na visinga iko lago tiko ni nama ki chiku biko molai dakawa na nomitabi sengana baka sabulinga iko na soliti ko na munduna rona pasende na vingauna ni walai dhakawa na nomitabi. E barra itaki toka ni ko mbuletiko. Ni ko dhakawa tiko nomitabi sa kene mbali oiko mbuletiko. On roga tu. Balata ona bua ikina. Ni ko sembatiko babindaga tiko kene baka rau ni dhakadaka. Me baka endua e sematu ene baka bubuli ni Jesu Kristo. Okay, tikine bitu. Nego sa semati ko baka pinakapakoya, adapa ng gayado ela tikine bitu. Rendin? If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. To sombu? This is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Okay, tikine bitu. Kena tikine walu e na ngauna sambukia baka pinakya na naisema ni vuni vaini vate kena tambe ni vaini o Jesu. Sa baka puli to vati sepeli mertore da nambimbi ni bese matia. Sanga indolabo kwa nakatum bambendanga reda ndo kenda na vune dhuru maikina. Se kwaya na kena kalungata vate kena tamana na vune dhuru maikina o tamana. Tiginebi tutulubango kwa kesa ke usa tube ke mundo. Ke bakando sa tube yau. Ka sa tube ke mundo na nongo bosa. Ai mbuki chiku ilombongo sa kwa na bosa ni kalo. Na ibu nau ni kalo. Na ibabu buli ni kalo. Na ibesu ni bese matingo sa kwa na bosa ni kalo. Ka sema sa rekina na bakambauta. Sa senga na bakambauta. Kewa sa senga
sa senga na bauta ke sa senga na bosni klowe. So faith comes by hearing, but hearing the word of God. Faith comes by hearing. E rawe semati ni sa tatara rawe ko na bosni klo ka sa rawe ko mo bauta e na besuka tu na namumbula ke na buni vaini se kwa na bosni klo ke na bauta ni ko sa semati sa besuki tu boya. Whatever you wish, na kakedenga o bina kata, e na vagaduri beiko. O tia sanga ituni bango koya. Sakan bambale, na kamera betu no bio chisuikia. E na ngau na nga ndarube semati rawa kina, o satu bi kono basa. Kere na kakedenga o bina kata, e na yado biki mundo. E rawa menda na virongo di ndomo batike na kalou, se na vikile voso batike na kalou, e na ngauna e visugi kina binaka, na nonda mbula, e na nonda vito kani batike kwa. Tike ne walu, sanga i duru mai kia na kalou na tamana. E na ngai baka rogo taiko tamangu. E na ngai baka rogo taiko tamangu, lindo sanga i bua, baka levu, ka sangai ware tagi kene ni do sangai nongu ti se pelindina. Na adaba na kai betu kani ke o tisu tal. Na raita chiko nei tutu nei tamane ke o tamana o kwa nei tau ke niwere. O tisu wate ke kenda na tamata wa mauta o kenda ngo na tiki ni wuni waini. Na wuni waini ke na tambana. Na kaindo baka maru takir na kaindo baka maru takir na itau kini titi ni rasa reida ni sa buai na non raiti. E sangatan lindo na bonua e lau reikina na bua ni tei ni matin tuni kalou e lau reinga na bua ni tei ni matin tuni kalou weekenda na tamata lotu baka resto. O kenda na tamata sulumbula o kenda ngo o kendongo na bunua e na lau reikina na bua ni matin tuni kalou. Sa kelen balimbalikina na rarama ni bakasa mo e wasa mati tumbu toka. O Jesu Kristo ni bina katoko e me baka langi na tamana, me rokobi na tamana, me bosa bina katanga na tamana, me baka maru taka na tamana. E bina katanga o Jesu me raida kina nondambula. Ninda sa bua taga kino kenda na bua e kili. Ka salavata e na mbula kena i bukabubuli ni Jesu Kristo. O kara mito bakasa mataka. Menta bakasa mataka. Di bina kato Jesu me reida na buana. Na buani no na matintu. E na rabia reida kwa i kenda na tamatalotu. E ne bia reida no nonda i songolutu. E na reida nonda i babaku solutu. Nonda mata singa. E na bia reida sa nonda mata bubali. Na bia reida no nonda mbula. E nenda sa bua tagatiko e na visinga na bua e kili. E nanga menda baka ndete ki kenda kina. E na sa baka maru tagatiko na kalau e na visinga. Sa kembambale. E na mbaingo kendo na kamula sa sangataka. Ando sa sangataka pa bubali. Na levu ni kabinakan do the kaba. Do baka maru tagatiko na tamanda mga lomalang. Sai koya na kena binaka. Tikene viwa. As the Father has loved me, so I have loved you. Me bakasa lo manyo tamangu. Reda sangai mukia babinda ko koyo chisu kena isemango. Koya na sangai kauta me bakabuala ko chisu na bebe kani nei tau keni were na vaini vate kena tambana. Ena donga na tikina ngo ronda koya. As the Father loved me, loved the vine, so I, the vine, love my branch. I love you. As the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. Se kwana imbuki ni loloma niklo. Asa andua na yalo libu nanga minda bakasa matakatiko ni bisinga. Niko labu ni bisinga. Mongai bakandita katu niko sanditu bakabina koiko be Jesu Kristo. Me bakanga nandei ni non robeto kani wolu Jesu bate kita mana.
e na dhuru chuku i loma ana, e na flow chuku ngā mai na loloma soli wale, na loloma tawa waka iala ale ni kalou, e na dhuruma tu mai na mbula ni Chisu, o Chisu saragaviko. So it is a continuous process, continuous thing. E sana nrondo ngā mai, it's naturally there. E sana dhuru tu ngā mai, viko wate kiau. Awa kaichuku nuku puno ni bota wasi ki, na system, e ndaputu waya na system ni matin tu ni kalou. Ninda mara babinaka no nonda vivekani, ninda kilai kenda babinaka kanda mara babinaka nonda vivekani ke Chisu, me wakano na mara o Chisu na vivekani wate i tamana, e na nonrobi kenda mai na loloma suli wale ni kalou. Tiki ne chini. Randini. And tiki ne chini. If you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. Awasa matakachu na bakasa mungo na sigani kuwa. Na kaivetunga ni tiku Chisu na no commands ngo, sa kwa na vosa ngo. Who is in total authority of your life? E sambasi ka meke na wakasa manialo alo ni matintu ni kalou. The kingdom ruling. Go na terminology wa mate walu. Who is in command? O dei e command takatuno no mumbula e na visinga. E ndona wakasa malib menta wakasa mataka. Ocha ngai topolanga morreda bango ke mo sanga chini taraba naka ocha ngai topolanga morreda bamba mungai di Chisu no nambula bulu katamata o de saramande command takatu nambula ni Chisu ena visinga na bonua ke de enda reda na tamata mena vi donga ke na lo mana bate tamana o ko in full submission to the command of his father. Ngosa senga nindonga ne bunulele. Ngosa command ngona who is the one in authority. Na full authority ni namumbula. If you keep my commands, or if you remain in my command, you will remain in my love. Just as I have kept my Father's command and remain in his love. Sai koe nei pakarau, sa sulemi bi kenda ko Chisu, o kenda ka minda kai takata ki kenda ni kina. Na lotu me operate na lainia ni na waka samaya. Na tamata lotu ba Karisto ke de singandina si tu da minda tu kina, minda taki kenda ena level sa wanda bormaya o Chisu Karisto. If you keep my commands, or if you remain in my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Right, and total bakasa mo po already kinikua. Na joy na buwan na tambo chiko na kalati wa selima na reki. Ia rodongo, e rambanga ninda marau chiko ni wakatawasi, e rondi ninda marau chiko, na marau nga, that's fun, na fun hindi man na joy. Na joy ngo e na kailako may loma. Okay, but na joy ngo na buwan ninda sa vito kani, ka vealoni, ninda sa kila, ninda sa tamata busuti, kanda dingomi may buwan na kalou, kanda sa rawata, na iboto-boto ni mbula tau mutu. Nda sa mbula pati kwa. Ia rodo, e rao ninda marau chiko ninda sa tubenaka, wakadaka, wakavuli, and sa rao ni chiko na marau, wakayango sanga chiko na reki, ninda sa rawa to kenda, ni sa fulfill tagi so na kani nanda mbula. Ia, na reki kwa tukuna chiko chisungo, tunumango, e nangai tau dhoko sara na nomundo reki, nindo sa rawata na reki kwa lau me viau. Okay? I've told you this so that my joy may be in you
and that your joy may be complete. And nangai complete sarnanon the reki. And ang bulongo ninda sa semati kenda taudoko, which is su Kristo. Tine chinigarua. Angai wakureo koya, my command is this. Love each other as I have loved you. That's the bottom line. Angai bandi tarike o chisu. My command is this. We came to betul tu nanti sepeli jan. Tu lebu na kaunor tu vembar tu tungan dindui, tungan na vindusi na vingati. And the base, if you want to survive, we tu tu nanti sepeli as a team. If you want to survive as a team, and then lang tu sakadi bikin, you have to love one another. Asanda butalikian du talone baka robo. You have to love each other. Me bakanga no lomana na tamba ni baini na baini. Kena no lomana na buni baini kena tamba ni baini na itau keni ni baini. Do velo mani bakatelenga kina. Tikene tinga tolu greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command. Asale mbetalo chisuikia indona yalo ni loloma. The highest expression of love. Kwa sacrificial love. Na numsarao ni ko dhambumbulo iko. Watal na numitokani. Mobari tagawa na numulomani kwa. E na mbulo bakawati ngo indona kambimbi. And sama itu ngo embola tengane. Sayao may bonua. Do bunga nga una do totolo ni lulunga. Non dambula ni velamani bakabiwatini. Non rolomani na isulisoli. Kasaliado nga una membata mai. Non do vose ni alala. And mother ni bibo kabui bango sa kambimbikina. Men the bango ngado takatali. Ni vakata kata itali na non do loloma. Non do loloma mai vale. Mbelata ninda salomani karisto. Ninda salomani karisto kwa dhambumbula na kawel tena bukunda. Sandondunu menda dhambumbula bakakina. Veira na watinda. Ki veira na lubenda. Ena loma ni bunua enda tiwikina. Kau chisu ndo usana sendi baka tukai ke mundo. Usana baka tukai ke mundo. Nongi toka ni mbalata. Nindu sando talera orawa. Ena vika usando kaya. Warota vike mundo. No longer do I call you servants, for the servant does not know what his master is doing, but I've called you friends, for all that I've heard from my Father, I have made known to you. Oh, talita na bakasama ya. Nakasanga tiko chisu ke me bandita girto na tisepeli na bakasama ni bebekani osando kachiko. Ba letul bakalo. En nangaona semati en ngonar to na sematir to ba binakina en abito kaningo en dolaba tale chisu sotale na blessing spiritual me bakango au na gando ba raita katiko be kemundo na kabuni lebu na kabuni au na gai ba takela tiko be kemundo ke bakando sa semati kemundo ba binaka en nongulewa sendo tale rawatiko kina nongulewa en visinga. Awasa kango sa repeating chico ba bata na bita nambung saochi. Lebu na kalebu lebu bi bare tratu bi kanda na kalo. Senga ni breakthrough raw chico mai balate ni. And senga chico ni semati rawati ko na bito kani. And the bito kani chico kino kanda bata na kalo. Tingine chin kaono. Rendini. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Okay. Do sasangan inding tagiao, au sanding itagi kemundo, do lako kavua. Asa betu kona na inakinga ni nona tu endo na kauti, na kau endo wua na lomani were, mai vikoane tau keni were. Non sale bada bara tiko chisu no bose ke tu no kwa na tini ne ka ke dengo do sa senga nindeng te giao au sanding te ke mundo e bosunga tu na tambani beni me tu no kwa ke na tambani beni
Au sa mbitir levi na tibita mani veni au sa ndoni mbitira. Iau sa levi ke mundutu merani mundu bua. Ini ndo sa bua. Enangai baka rogo taiki na o tamangu. Enangai maru wali o tamangu. Ni sa redo kwa ini ndo sa bua. Nambaingo men sanga men do bua. Ndo bua na biasa na kedanga. Na sanga men do bua ibinaka. Me baka rogo taiki na kalua na nondong bula. Angai baka dabara talo chisu na tini chinga bitu. Sa kongo na nongi bunau. Do vilomani. Me baka libu taki na loloma mai vale. Baka libu taki na loloma mai vale. Baka libu taki na loloma nondo vivavako sulutu. Baka libu taki na loloma nondo community. Me baka libu taki na loloma. Ke baka sandende no reketa tiko mais. Na bulan ni tau vivu soti. Tau vivu ngomi. Basi kabuli mai na bulan ni vinga lubi na mbagi zawati. Mbagi ngo. Da vangalala teki kanda. Da lubata leivi na ivua. Se na ongonga ni na ololo mbimbi ni ambag zawati. Da vangalala taka na alonda. Ke bakain dan reketa tu main doni bagarau ni mbulu na ambag zawati. Ka vakambumbula teki kanda tu. Da lubata leivi. Da lubata leivi. Da vangalala teki kanda. Merani sereki na dambula. Menda vise mati. Menda samaki. Bakain doni ite sangai samaki. Ena tumbun rohon mai. Ena buah-buah mai. Yani da sa tumbun bulan-bulan mai. Ka buah-buah. Sana gai baka rogo tagikina. Sa kwa na tamanda mai lamalai. Be baka longa te ke muni na kalo. Ena baka sama ni buli enda ngalewa chuko na madango. Na kalo. Sando baka buia. Na kakina nga. Amen.